duuma tarafımızı Gagauziyayı. Gagauzlar şeremet, arif, çalışkan, esaplı, becerikli millet. İşi bir kiyattan yaparız, türkünün en gözelini çalarız, şiirin en duygusunu yazarız, lafın da en tatlısını söleriz. Dragi prieteni, stimați oaspeți, anul acesta Gagauzia marchează 25 de ani de autonomie. Cu acest prilej, Asociația Gagauzilor, înființată de comunitatea gagauză din Turcia, a organizat acest concert pentru a aduna gagauzii din Ankara și Istanbul. Vă mulțumim că ne-ați onorat cu prezența dumneavoastră. Bine ați venit la sărbătoarea noastră! Saygıdeer büyüklerimiz, sevgiyle, Gagauz ve gagauz dostları, Moldova Cumhuriyeti'ne bağlı Gagauz Özerk Yeri 25 yaşında. Gagauz Özerk Yeri'nin kuruluş günü kutlamasına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Уважаемые, и можно чуть-чуть потише во время? Спасибо. Milli marşlarımızı dinlemek üzere hepinizi ayağa davet ediyoruz. İnsana lääzım bir er, neredä ana bekleer. Çıkıp küün kenarına, yaş döker uzun yola. İnsana lääzım bir er. İnsana lääzım bir ev, baaça neredä tüter. Geçteki safkı, sıcaa koruyêrlar duvarlar. İnsana lääzım bir ev. İnsana lääzım güneş, eritsin yalpak ateş. Araya gelän buzu, donmasın gençlik sözü. İnsana lääzım güneş. İnsana lääzım ana, unutmamaa, darsımaa. Bir raatlıı yaşamakta o ihtär, yorgun cana. İnsana lääzım ana. İnsana lääzım vatan, halkına kalsın damar. Kanında dedä sesi, uzaktan geler çeksin. İnsana lääzım vatan. Gagauz Özerk Eri 23 Aralık 1994 yılında Moldova Cumhuriyeti topraklarında kurulmuştur. Başkenti Komrattır. Yaklaşık 150 bin nüfusa sahip Gagauziyanın kendi bayrağı, milli marşı, halk topluşu ve başkanı var. Moldovanın genelindä isä yaklaşık 160 bin gagauz türkü yaşıyor. Soydaşlarımız sadece Moldovada diil, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Bulgaristan, Brazilya, Kazahstan, Romanya, Rusya, Ukrayna, Türkiye ve Yunanistan gibi ülkelerdä yaşıyor. Biz, Gagauzlar Derneği olarak, dünyanın neresindä olursa olsun, yaşayan bütün can kardeşlerimizä bağlarımızı koparmamak adına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Moldova Diaspora Başkanı ve Gagauzlar Derneği Genel Sekreteri Sayın Sergey Manastırlıyı huzurunuza davet ediyoruz. Sayın Başkonsolosum, sayın milletvekillerim, sayın büyükelçimiz, sayın belediye başkanımız, sayın protokol, değerli gagauzlar ve gagauz dostları. 1994 yılında özerkliği kabul edilen Gagauz Yeri bu yıl özerkliğinin 25. yılını kutlamaktadır. Ankara'da bulunan Gagauz Türklerinin kurmuş oldukları Gagauzlar Derneği de bu çerçevede gagauzları bir araya getirmek için Ankara ve İstanbul'da bir dizi faaliyet gerçekleştirmektedir. Bu kutlamaların ilkini Ankara'da sadece Türkiye Türklerinin değil, ama gagauzların da atası olan Mustafa Kemal'in yanı başından yaptı. Bugün de başka bir gagauz, Enver Paşa'nın yanından devam ediyoruz. Şu anda bizi ekranlardan, sosyal medya hesapları üzerinden dünyanın her yerinde dinleyen kardeşlerimize İstanbul'dan selamlarımı iletiyorum. Balçık'a selamlar, Kum Çiftliği'ne selamlar, Tatarpınarı'na selamlar, Komrat'a selamlar, Kişinev'e selamlar, Moskova'ya selamlar, Vaşington'a selamlar, Berlin'e selamlar. Akkerman'a ve tabii ki Tel Aviv'e de selamlar. Toyumuza, yortumuza hoş geldiniz. Stimate domnule consul general, stimați parlamentari, membri al protocolului, dragi concetățeni găgăuzi și prieteni găgăuzilor, Autonomia Gagauziei, fondată în 1994 pe teritoriul Republicii Moldova, aniversează în acest an 25 de ani. Bine ați venit la sărbătoarea noastră! Transmit salutări din Istanbul tuturor celor care ne urmăresc pe micile ecrane și pe rețelele de socializare în întreaga lume. Salutări Balcic, salutări Kumçiftliği, salutări Tatarpınarı, salutări Komrat, salutări Kişineu, Moscova, Washington, Berlin, salutări Akkerman și Tel Aviv. Vă salutăm pe toți! Bine ați venit la festivitatea noastră! Konuşmamı gagauzca yapmak istedim ama uzun yıllardır Ankara'da yaşadığım için benim gagauzçam biraz Ankara gagauzçası oldu. Prosta Konuşmamı Ankara gagauzçasında yaparak bakacağım kaç kişinin yüreğine dokunacağım. Konuşmamın başında eğitim bayramını kutlarım. Aynı zamanda Bulgaristan Türklerinden 26 Aralık 1984 yılında henüz 17 aylıkken annesinin kucağında şehit edilen Türkan bebeği de anıyorum. Balkan Türk topluluklarıyla bizim sevincimiz bir, acımız da birdir. Gagauzlar Derneği olarak Ankara'da Yenimahalle Belediyesi Başkanlığı'na, İstanbul'da ise Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç'a vermiş oldukları desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Dostlar, Gagauz Yeri ata topraklarında 1261 yılında İzzettin Keykavus tarafından kurulan bir Oğuz devleti Uz eyaletinin devamıdır. Bulgaristan'da Balık Beyi, Gagauz Dobriç Beyi anmak gerekir. Kuzeydän güneye ilerleyişinin bittiği 1768-1812 yılları arasında yaşanan Türk-Rus savaşları sonrasında Dobrucaya indiğimiz bugünkü Bucaka, ata topraklarımıza, köklü vatanımıza geri döndük. Gagauzlar her isteyenin istediği görmek istese de varlığını ortodoks uz, Türkçe konuşan Gagauz olarak yaşamıştır. Her zorluk köklerimizi kuvvetlendirmiştir. 1906 yılında başlayan millet olarak kabul ettirme mücadelemiz bugünlere kadar devam etmiştir. 1906 yılında kurulan 10 günlük Komrat Cumhuriyetimiz tarihinde şanlı yerini almıştır. Gagauzların tarihinde 1931 yılında Bükreş'e tayin edilen Hambullah Sofi Tanrıöver ile hayatlar değişmiştir. Bugünkü milli şuur ve ana dilimize sahip çıkmayı Atatürk'ün belirtenlerine borçluyuz. Atatürk'ün gönderdiği gagauzça kitaplara borçluyuz. Türk halkı olduğumuz bilincini uyandıran büyük Türkçü din adamı, bizim milli papazımız Mihail Çakır'ı saygıyla anıyorum. İkinci Dünya Cengi tekrar milletimize kara bulutları getirmiş. Açlık kurbanları bu yıllarda verilmiş. Rusça ile adeta milli kimliğimiz yok edilmeye çalışılmıştır. 1944 ile 1987 yılları arasında yok edilmeye çalışılan varlığımıza Sovyetlerin son yıllarında başlayan glasnost ve perestroyka süreçleri yeniden milletimize bir can suyu vermiştir. Gagauz halkı ve millet sancısı örgütleri de bu tarihlerde kurulmuştur. Başkasını yok görme olarak algılanan sağlıksız yapılar bir taraftan kendi varlıklarını savunurken, bir taraftan gagauzları kökten yok saymışlardır. Bunun üzerine gagauzlar 12 Kasım 1989 yılında birinci Ulusal Kongrelerini düzenlemişler, Gagauz Otonom Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni ilan etmişlerdir. Moldova tarafından bu ilan tabii ki kabul görmemiştir. 22 Temmuz 1990 yılında ikinci Ulusal Kongre toplanmış. Bu kongrede Gagauz Üniversitesi, Gagauz Devlet Arması, Gagauz Marşı, düz bakan kurtbaşlı Gagauz bayraamız kabul edilmiştir. Geldi vakıt, bayraa kaldır, dalgalatsın rüzgär onu. Kavalları keskin çaldır, duvar halkın aydın günü. Bu kararlar da tabii ki Moldova parlamentosu tarafından kabul edilmemiştir. 19 Ağustos 1990 yılında Gagauz Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti ilan edilmesiyle 50 bine yakın gönüllü adıyla silahlı güç Gagauz topraklarına girdi. Bölgeye giren Rus ordusunun müdahalesiyle Gagauzlar ile silahlı güçler arasında set çekilmiştir. 1990 yılında Moldova hükümetinin Gagauz özerk yönetimini kabul tasarısı Moldova parlamentosunda yine reddedilmiştir. 23 Aralık 1994 yılında ise Moldova parlamentosu Gagauz özerk yönetimini kabul etmiş. 13 Ocak 1995 yılında Cumhurbaşkanı Mircea Snegur onaylamıştır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, onun bir sözü vardı. Merhum Süleyman Demirel'in şöyle bir sözü vardı. Videolar, YouTube'da var, seyredenler bulmuştur mutlaka. Şöyle dedi: "Efendim, Gagauzlar küçük bir halk, ama halktır." Sayın Süleyman Demirel'in bu sözü varlığımızın altında Türkiye'nin imzasıdır. Gagauz Yeri özel milli karasal bir birimdir. Yani eskiden beri yaşadıkları Bucakta Gagauzlar yerli halkıdır. Hiç kimse ve hiçbir güç onu tek taraflı oldu bittilerle idari yapı olarak adlandıramaz. Efendim, halkın fikri önemlidir. Daha önce bayraanın değiştirilmesi gibi tek taraflı tasarruflar bizim duruşumuzu değiştiremez. Her ne kadar devlet bayraamız Rus bayraana benzeyen mavi, kırmızı ve beyaz zemin ve üzerinde üç yıldızı olsa da, bizim millet bayraamız mavi zemin üzerinde karşına bakan bozkurt başıdır. Gagauzların 25 yıldır kendi dillerinde eğitim veren bir üniversitelerinin kabul görmemesi bir başka eksiğimizdir. Moldova Cumhuriyeti'nin en kısa sürede gagauz dilinde eğitim verecek üniversiteyi onaylamasını bekliyoruz. Diasporada yaşayan bizler gagauzların fikri alınmadan yargıç atanması ve kolluk kuvetlerinin başının tayin edilmesini kaygıyla izliyoruz. Yine Gagauz Yerinin kendi bütçesini oluşturma ve vergi toplama hakkının elinden alındığını düşünüyoruz. 23 Aralık 1994'te Gagauz Yeri Kanunu'nu kabul ettikten sonra gagauzlar Moldova merkez yönetimi tarafından yasaların bu kanuna uyumlaştırılmasını beklerken, bugün Gagauz Yerindeki bütün problemlerin kaynağının bu yasadaki hakların dilim dilim azaltıldığından kaynaklandığını düşünüyoruz. Olsun. Bütün bu olumsuzluklara rağmen biz yine de mutluyuz. Gagauziyaya girerken Gagauz Yeri yazısı, bayrağımız, dilimiz bizi mutlu ediyor. Kadrolarımız oluşuyor. Başaracağız. Gagauz Yeri nice 25 yaşlara. Hep birlikte, ülkemizle, ana ülkemizle. Dernek başkanımız İrina Hanım'ın çocukları, benim yeğenlerim Cansu ve Oğuz. Benim uşaklarım Metehan ve Kaan. Ve Gagauz Yerinde, Gagauziyada ya da dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın bütün gagauz uşakları, nerede yaşarsanız yaşayın, şunu unutmayın. İnsana lääzım bir er, neredä ana bekleer. Çıkıp küüyün kenarına, yaş döker. İnsana lääzım bir er. İnsana lääzım vatan, halkına kalsın damar. Kanında dedä sesi, uzaktan evä çeksin. İnsana lääzım vatan. En büyük teşekkür şüphesiz size, aziz vatanım Türkiye'ye. Eski Kişinöv Büyükelçisi Ekselansları Sayın Hulusi Kılıç'ın görev yerine gitmeden başlayan gagauzlarla istişareleri ve gagauz topraklarında bıraktığı hizmetler, TİKA'nın destekleri, kardeş belediyelerimiz ve kardeş olmak için gayret eden belediyelerimiz, sizlere de teşekkürler. Biz ekmeğimizi kendimiz kazanırız. Bize belletilmez. Biz suyumuzu kireçli pınarlarımızdan içeriz. Bize kitap lääzım. Dostumuz çok, ama bize kardaş lääzım. Ben bir gagauzum. Ben bir oguzum. Ben kocaman büyük bir Türk ağacının bir dalıyım. Kırmak istersen bu dalı, bil ki Yenisey deresinden beslenen o büyük Türk ağacının kökleri sızlayacek. Türklüün beyni sızlayacek. Çok yaşa Gagauziya, çok yaşa Moldova, çok yaşa Türkiye, çok yaşa Türkistan. Konuşmamın başında demiştim, Ankara Gagauzcasında konuşacağım. Konuştum. Sanırım yüreklere dokundum. Efendim, benim şu ana kadar konuştuğumun özeti nedir biliyor musunuz? Dildir. Dil. Dil yoksa gagauz da yoktur. Dil varsa gagauz da vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olasınız. Ben buradan küçük bir ilan daha etmek istiyorum. Çok yeni bir haber aldık Ankara'dan. Haftaya, gelecek hafta, 29 Aralık, 29 декабря, gelen pazar, kliseden sora. Gelen pazara Türkiye'ye Moldova'mızın Cumhurbaşkanı Sayın İgor Dodon geliyor. Etkinliğde Sayın Başbakanımız Sayın Kiko var. Ve tabii ki heyette Sayın Gagauz Yeri Başkanı İrina Lahta var. Çok kısa süreye geliyorlar Türkiye'ye. Çok önemli toplantıları var. Ayın 30'unda da Sayın Cumhurbaşkanımızla toplantıları var. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la toplantıları var. Ve şöyle bir talep geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız İgor Dodon ve beraberindeki heyet, İrina Lahta, diasporayla görüşmek istiyor. Bütün Moldova diasporası, biz de Moldova'nın bir parçası olduğumuz için bizleri de doğal olarak görmek istiyorlar. Ben şimdi saati söyleyeceğim. Daha sonra sosyal medya hesapları üzerinden tekrar ilan edeceğiz. Gelecek hafta Maslak Hilton, Hilton Maslak Otel'de, metroya yakın, saat 16.30'da, yarım 5'e, 4.30'da. Buyurun gelin. Gelin buluşalım. Zalımız büyük. Buraya kadar büyük değil ama 300 kişilik zal. Zalı dolduralım da Cumhurbaşkanı da görsün, özledik onu. Gelelim. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olasınız. Sayın Sergey Manastıya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizleri yalnız bırakmayan Gagauz Yeri'nden yetkililer de aramızda bulunuyor. Kendilerine hoş geldiniz diyor ve Valkaneş dolayı başı Sayın Vasilisa Velitsa kürsüye davet ediyoruz. Уважаемые друзья, в этом году празднуется 25-й юбилей Гагаузской автономии. От имени Башкана Гагаузии разрешите прочитать приветственную речь. Уважаемые соотечественники и представители гагаузской диаспоры за рубежом, дорогие друзья! Сердечно поздравляю вас с 25-й годовщиной принятия закона об особом правовом статусе АТО «Гагаузия», «Гагаузия мир». Дата 23 декабря 1994 года уже вошла в историю как самое знаковое событие национально-культурного возрождения гагаузского народа. В этот день наш народ обрёл свою государственность в рамках суверенной Республики Молдова. 25 лет назад принятие закона об особом правовом статусе АТО «Гагаузия», «Гагаузия мир» создало юридические предпосылки для сохранения и развития языка и культурного наследия гагаузов, гарантировало право других национальностей, проживающих на территории региона. Именно этот законодательный акт стал отправной точкой построения экономически сильной и политически состоятельной автономии. Гагаузия — это пример мирного решения проблемы национального самоопределения гагаузского народа в Республике Молдова. В этом контексте Гагаузия упоминается во многих учебниках по политологии и конфликтологии, а европейские и другие зарубежные политики ссылаются на нас как на одну из форм урегулирования сложных конфликтов. Гагаузская автономия широко отмечает юбилейную дату со дня принятия закона об особом правовом статусе АТО «Гагаузии», «Гагаузия мир». В настоящее время приоритетным направлением деятельности руководства автономии является социально-экономическое развитие региона, привлечение инвестиций, а также реализация мер по стимулированию возвращения соотечественников в АТО «Гагаузия». Особое внимание мы уделяем молодому поколению. Обучаясь за границей, сегодня вы гордо представляете свою родину и являетесь проводниками интересов Гагаузии. В автономии уже несколько лет подряд сохраняется тенденция востребованности профессиональных кадров. При этом увеличивается практика успешного трудоустройства в регионе молодых специалистов, окончивших авторитетные вузы Москвы, Санкт-Петербурга, Анкары, Стамбула, Измира и многих других зарубежных городов. Автономия обладает большим потенциалом, но главным её богатством являются всё-таки наши люди. Гагаузия и впредь будет идти по пути модернизации и реализации новых социальных и экономических выгодных проектов. Успех же в достижении данных целей будет зависеть в том числе и от поддержки наших соотечественников. Благодарю вас за то, что даже вдали от Гагаузии вы всей душой болеете за родной дом, не остаётесь в стороне и принимаете активное участие в социально-экономических преобразованиях региона. С уважением, başkan АТО Гагаузии Ирина Влах. Sizi hepsinizi bekleriz Gagauziyada. Maltepe Belediye Başkanı, geçin bu yana. Biraz ortaya alabilir miyiz? Geç bu yana dedi, geçtik. Beni tanıtmak istiyor, ben kendimi tanıttım. Adım Ali Kılıç, Maltepe Belediye Başkanıyım. Az buçuk gagauzça bilirim. Başa düştün mü? Anlaşıldı değil mi? Sayın milletvekillerim, Sayın Başkonsolosum, değerli belediye başkanları, mevkidaşlarım ve bugün Türkan Saylan Kültür Merkezi'ni, Türkan Saylan, bilmiyorum, bilenleriniz var mı? Çağdaş Türk kadın bilen mi? Bağımsızlığını daha yeni elde etmiş Gagavuz halkını, kardeşlerimizi Türkan Saylan'ın çatısı altında ağırlamanın onurunu ve gururunu yaşıyor Maltepe halkı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dernek başkanımız, Gagavuzya'nın bağımsızlık tarihinden örnekler verdiğinde, bunun ne kadar zor bir süreci gerektirdiğini bir kere daha öğrenme şansımız oldu. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e vurgu yaparak, ki Mustafa Kemal Atatürk, biliyorsunuz, Anadolu'yu paramparça yapmak isteyen emperyalist güçlere karşı ulusal kurtuluş mücadelemizi verdikten hemen sonra değerli büyükelçimiz, o zamanki Bükreş Büyükelçimiz Sayın Tanrıöver'e diyor ki, nerede Türk varsa Balkanlarda, Orta Avrupa'da, Doğu Avrupa'da, onlara mutlaka ulaşın diyor. Ve o gün ekilen tohumların bugün bu dostluğu pekiştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Nadir görülür. Dünya tarihine baktığımızda nadir görülür. Bir ülke bağımsızlığını ilan edecek ama bir damla kan akmayacak. O nedenle o günden bugüne kadar, o günden bugüne kadar Gagavuzya'nın bağımsızlığına emek vermiş, mücadele etmiş, alın teri dökmüş, yıllarını vermiş bütün liderlerimize ve Gagavuz halkına şükran borçlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Maltepe Belediyesi, özellikle de Türkiye Cumhuriyeti sınırları dışında yaşayan bütün kardeşlerimize, Türki Cumhuriyetlere, Balkanlarda yaşayan kardeşlerimize her yıl çeşitli etkinliklerde ve toplantılarda ev sahipliği yapıyor. Bunu ben ve çalışma arkadaşlarım, Maltepe Belediyesi'nde çalışan her arkadaşım, inanın, samimiyetle ve yürekten gerçekleştiriyor. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki, nerede bir Türk yaşıyorsa, orada dostluk var, barış var, sevgi var. Bunun en büyük örneğini bugün Gagavuzya'da yaşayan, sayıları az da ifade edilse, ki bana göre hiç az değil, maşallah epey varsınız, Allah hep artırmayı nasip etsin. Önemli olan milyonların olması değil. Dikkat ederseniz, dünyayı değiştirenler bireylerdir. İşte bir bilim adamı çıkıyor, elektriği icat ediyor, bütün insanlık yararlanıyor. Dolayısıyla önemli olan beyinlere yatırım yapabilmek. Beyinlere yatırım yapabilmek. Hem belediye başkanımız hem dernek başkanımız konuşmaların içerisinde Gagavuzya sınırları dışında yaşayan sizlere ve diasporaya önemli görevler düştüğünü, memleketinize, ana vatanınıza, baba vatanınıza sahip çıkmanızı özellikle altını çizerek vurguladılar. Ben de yıllarca, yaklaşık bir 25 yıl Almanya'da yaşadım. Almanya'nın hepsini bana verseler de Türkiye'deki bir kuru yaprağı asla değişmezdim. Türkiye ve Gagavuzya, iki ayrı ülke, bir tek millet. Dolayısıyla bizim gönlümüzde önce Türkiye Cumhuriyeti, Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti ve Gagavuzya bir üçlü oluşturuyor. Fazla konuşmamı uzatmak istemiyorum. Çok değerli sanatçılar var. İki noktayı vurguladıktan sonra aranızdan ayrılacağım. Sizlerle birlikte sanatçılarımızı dinlemek istiyorum. Bir tanesi, değerli kardeşlerim, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmaya karar verdiğinde söylediği bir söz vardır. Ya istiklal, ya ölüm. O nedenle her şey bağımsızlık ve özgürlükle başlar. Siz bunun ilk adımını atmışsınız. 25 yılınızı kutluyorsunuz. 25 yılımızı kutluyoruz. İnşallah asırlar boyunca Gagavuzya'da bayrağımız dalgalanır. Kardeşlerimiz özgürce kendi vatanlarında yaşamayı sürdürürler. Diğer bir söylemi, yine Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Yurtta sulh, cihanda sulh. Yani yurtta barış, dünyada barış. İşte bunu yerine getirebilmemiz için, bunu yerine getirebilmemiz için sakın ola ki, sakın ola ki böyle biraz işi rahatlatıp nasılsa bağımsızlık kazandık, böyle devam etsin derseniz asla ekonomik özgürlüğünüze kavuşmazsınız. Ekonomik özgürlüğüne kavuşmayan milletler ve uluslar emperyalist güçler tarafından yönetilirler. O nedenle o ülkenin kalkınması için canla başla çalışmak gerekiyor. Dünyanın en saygın devlet adamlarından birisi Churchill'dir. Bilirsiniz değil mi Churchill'i? İngiltere'de yıllarca hem devlet adamlığı hem ordulara komutanlık yapmış Churchill, başbakanlıktan ayrıldıktan sonra görevden alınıyor ve görevden alındıktan sonra Oxford Üniversitesi öğrencileri bunu Oxford'da konuşma yapmaya davet ediyor. Churchill oturuyor, düşünüyor, düşünüyor. Gidip ne konuşacağım? Görevden alınmış, hükümet düşmüş, gitmesem mi diye düşünürken, hayır, hayır, geleceğim diyor. Ve Churchill Oxford Üniversitesi'ne gidiyor. Dünya siyasi tarihinde en anlamlı ve en kısa konuşmayı yapıyor. Churchill gidiyor, sahneye çıkıyor ve salonu dolduran yüzlerce öğrencinin gözlerinin içine birkaç dakika baktıktan sonra tek bir cümle söylüyor: "Asla vazgeçmeyin." Siz de sakın ola ki bağımsızlıktan asla vazgeçmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Sayın Ali Ferruh Kılıç'a sevgi dolu konuşmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Kutlamamıza katılarak bizleri onurlandıran Moldova İstanbul Başkonsolosu Sayın Aleksandru Prigorski'yi kürsüye davet ediyoruz. Bună ziua! Добрый день, merhaba! Вначале я бы хотел бы поблагодарить организаторов за то, что они пригласили нас, и хочу сообщить, что и я, и практически все сотрудники Генерального консульства в Истамбуле находятся здесь. И перевод нужен? Tercüme yapalım mı? Tamam. Rusça anlayanlar, anlamayanlar anlatsın. Поэтому позвольте мне от себя лично и от всего нашего небольшого коллектива поздравить вас с юбилеем, с 25-летием, с этим таким первым важным юбилеем, который вы все вместе и мы с вами празднуем. Наши отношения развиваются, развиваются очень хорошо и на уровне государства, и на уровне людей, и на уровне буквально экономических агентов. Несколько дней назад я был в Бурсе, и мы встречались с предпринимателями этого региона, которые работают в Молдове. И, знаете, было очень приятно слышать, что вот один рассказывал, какой у него бизнес в Комрате, другой, который уже работает больше 20 лет в Чадыр-Лунге, третий строит, занимается строительством в Кишинёве, и ни один не сказал что-то негативного, только позитив и благодарность, что у нас в Молдове проживают такие прекрасные, хорошие, отзывчивые и трудолюбивые люди. Были отмечены также те, которые проживают здесь и также работают в их компаниях и тем же трудом, как и в Молдове, отвечают на все те требования, которые есть. Поэтому та лепта, которая сделана вами, гагаузами, в укрепление наших связей молдово-турецких и на уровне государства, и на уровне людей, она очень значительна. Поэтому ещё раз хочу вас поздравить с вашим юбилеем, с нашим юбилеем. Хочу пожелать вам всем мира и здоровья. И дай Бог, чтобы на следующий год мы опять встретились с вами в таком прекрасном составе, который сегодня здесь, в этом зале. И хотел бы сказать ещё слова благодарности местным органам власти за ту постоянную помощь, которую они оказывают, в частности, и в организации вот таких прекрасных мероприятий. Ещё раз с праздником, всем всего-всего наилучшего. Sayın Aleksandru Prigorski'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Gagauz Yeri Halk Topluşu Dış İlişkilär Daimi Komisyonu Başkanı, Çeşmeköy milletvekili Sayın Ekaterina Jekova'yı sahneye davet ediyoruz. Bölä sizin önünüzä çıktıynan, Gördün, ne kadar saygılı İrina düşüner, ani yazık deyni, hepsinä er etmedi. Ama bän sanêrım, ani buna sevinmää lääzım, İrina. Ne islää, ani er etmedi. Da burada o kadar çok gagauzlar, gagauzları sevän insannar toplandılar. Saa olasınız. Bän düşündüm kısadan sölemää birkaç laf, ama benim esabıma görä önemli bunnarı sölemää burada. Saygılı gagauzlar, kim çok-çok sıra vardı, bekim dönmedi Gagauziyaya, kim yılda birkaç sıra geler, kim düşüner gelmää. Hepsindän önemli o, benim esabıma görä, ani hepsimiz, hepsimiz, bilerim, düşüneriz Gagauziya için. Bunun için saa olun. Gagauziya Halk Topluşunun adından isteerim selämnemää sizi hem dä kutlamaa sizi, bizi, türkleri, hepsini, kim ani söleer, seviner bizimnän birliktä, ani gagauzlar 25 yıl geeri kendi özgürlüünü, avtonom bölümünü kazandılar. Ama diil 1994-tä, biraz taa ileri çekildi o olaylar, açan gagauzlar istedilär, duydular, ani bizä lääzım toplanıp da düşünmää, nasıl kendimizi korumaa, nasıl dilimizi, kulturamızı ilerletmää. Da bän isteerim sölemää, saygılı gagauzlar, bizim yaşamamızda vardı bir prezident bu yılların içindä, dört tä başkan. Bän sanêrım, ani onnarın hepsinin belli bir izleri vardı. Da Gagauziya büünä başarılı etişer, saa olsunnar. Ama saa ol hepsindän çok isteerim sölemää sizä, gagauz insannarına, kim ani bu yılların içindä inanarak, ani bizim evimiz mutlaka düzülecek, ekonomik uuruna mutlaka taa üüsek uura gelecez, siz başka devletlerdä dä yaşasanız, Türkiye devletindä dä yaşasanız, hep düşünersiniz ana evini, ana topraanı. Bän inanêrım, Maltepe başkanın örneenä görä, 25 yıl da yaşasanız başka erlerdä, ne zamansa kavuşacenız evä. Bekleriz. Bu yılların içindä nelär oldu, bän sanêrım, ani büün o kadar açık cümlä, soţial medialar o kadar açık, ani herkez biler, ne olêr Gagauziyada. Sanêrım, ani diil sade gücendirän işlär var, ama var gözäl işlär dä. Bu aftanın içindä hem uşak başçalarında, hem herbir küüdä, herbir kasabada Gagauziyada kutlanıldı bölä bir gözäl yortular, baalı, bakın, 25 yıl. Küçük bir sürä. Ama bu önemli bir sürädi benim esabıma görä. Zerä lääzımdı baalantıları kurmaa. Lääzımdı bulmaa, dostluk etmää o insannarlan, kim ani bizä var nesoy yardım etsin. Da bän bilerim, ani herbir gagauz, kim ani yaşêêr Gagauziyada, dünnedä neredä dä yaşasa, sanêrım, ani biler, Türkiye devletin hem büük yardımı, hem büük arkası gagauz halkına nicä 25 yıl geeri olduydu, büünä kadar hep ölä olêr. Burada Sergey Manastırlı söledi, ani dilimizi kaybetmeyelim. Bän isteerim Halk Topluşunun adından sölemää. 25 yıl sora biz Gagauziyada aldık bir kanon. Gagauz dilini taa geniştän kullanmaa hem dä taa geniştän yayınnamaa yaşamamıza. Biz ona dedik, kurduk bir fond, o fonda ad verdik Gagauz dilini yaşatma, koruma fondu. Bän sanêrım, ani biz, gagauzlar, uşaklarımız gagauz dilindä lafedärseydi, o zaman dooru işleri yapêrız. Çünkü var nasıl çok gözäl ekonomika tarafından ilerletmää bir bölümü, ama halk o zaman sade halk kalêr, dooru, Sergey, açan dil var, açan dil yaşêêr. Hem dä bakın bu emblemaya, bän isteerim, görüneyim herkezin, ölä mi? Gagauz Derneği. Saygılı İrina, saygılı Sergey, saygılı Viktor Kapuşçu. Başkalarını sölämeyecäm, bilmeerim, tanımêêrım. Ne mutlu, ani Türkiye devletindän gagauzluu hiç unutmêêrsınız, hem dä ana erinä, ana topraana izmet etmää savaşêrsınız. Onuştan büün ne dä yapsa Gagauziyada deputatlar, çok işlerdä olsalar ii, bän bilerim bir iş. Ani herbirinizinkini, kim ani büün bu salonda bulunêr, herbirinizin izmeti Gagauziyayı taa gözäl uurlara kaldırmaa deyni var. Çünkü siz burada çalışarkan, burada yaşarkan, hep o kadar uşaklarınıza, analarınıza, bobalarınıza Gagauziyada yardımcı olmaa savaşêrsınız. Başımı iilderim herkezin önündä, kim büün geldi da bu gözäl yortuya, benim esabıma görä, katıldı. Maltepe başkanına ayırıca söleerim, saa olasınız. Hem dä çok sevindim büün, ani saygılı Hulusi Kılıç, görüştüm sizinnän, saa olun. Sayın Ekaterina Cekova'ya teşekkür ediyoruz. Arada bir geldiği mesajı okumak istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gelen. Sayın İrina İsmaili, Gagauz Derneği Başkanı, Karadeniz batısında Balkanlardan tüm yaşayan Gagauz kardeşlerimizi ve akrabalarını Ankara'da ve İstanbul'da bir araya getirdiğiniz her türlü takdire şayandır. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 1930'lu yıllarda Gagauz kardeşlerimize kitap ve öğretmen göndererek başlattığı çalışmalara ülkemiz ve ülkelerimizin arasında kardeşlik bağlarını geliştirme bugün de bize bu yol göstermektedir. Gagauz Yeri'nin 25 yılını, kuruluş yılını kutluyoruz. Şimdi Gagauz Yeri ile ilgili bilgilendirmelerde bulunmak üzere Çeşmeköy Belediye Başkanı Sayın Safiye Cekova'yı kürsüye davet ediyoruz. Saygılı kardaşlarımız, büünkü yorguya teklif ettiiniz için şükür ederim. Büün biz yortulêrız bir önemli tarih oluşun 25-inci yıldönümünü. Aralık ayın 23-ündä 1994-üncü yılda Moldovada gagauz halkın milli baamsızlıı için uzun bir güreşmesindän sora Gagauz Erinin avtonom bölgesi kanunu kabul edildi. Kişinövun hem Komratın arasında bir annaşmak oldu. Problemin bölä çözümüsü bütün dünneyä örnek olarak gösterdi Moldovada yaşayan insannarın hesaplılıını, derin düşünceliini, arifliini, becerikliini herbir zoru kavgasız, kansız kararlamaa. Gagauz halkı herzaman ayırılardı kendi cuvaplıınnan, vatandaşlıınnan, patriotikliinnän kendi duuma köşesinä. Kim o gagauzlar? Kim, neredän onnar peydalandılar Moldovada? Tarihçilär diil bir asir bu soruşlarlan zanaatlanêrlar. Peçeneglerin hem oguzların torunnarı mı, türklenmiş hristian mı, sade onnara ne sölämäzdilär. Ama bölä bilmeyicilik getirärdi türlü düşünmelerä, ani gagauzlar kırlarda gezärmişlär, sade beygirlerdä atlı gezärmişlär, hem erdän erä göçmennik edärmişlär. Ama gerçektän böläymiş mi? Moldova taraflarında gagauzlar 15-inci asirdä konmuşlar. Bir bakışa görä, Bulgariyadan. Sölener, ani onnar o kadar sevmişlär Bucak tarafını, ani göçmenniktän vazgeçmişlär. Büünkü gün gagauzlar Moldova halkın biriydi, angısı yaşêêr üülen tarafında, avtonom bölgesindä da korêrlar kendi adetlerini hem kulturasını. Gagauzlar musaafirci hem ikramcı bir halk. Şindi onnar erleşik, ama göçmennerin kanonnarını onnar çok sayêrlar. Da herbir yolcuyu kabul ederlär nicä en paalı musaafiri. Saygılı dostlarımız, Gagauziyaya Yuridik statusu verincä insana deyni bu çok paalı hem önemliydi. Çünkü o küçük bir halk katıldıydı dünnedä başka halkların arasına. Gagauzlar ofiţial bildirildiydilär nicä halk, hem onnarda olduydu kolaylık kendi başına kendi kultura hem ekonomik soruşlarını çözmää, korumaa hem ilerletmää dedelerdän kalma gagauz dilini. Gagauz dilimiz ana dilimiz, angısını lääzım herbir gagauz bilsin. Çünkü sade ana dilimiz bizi biz yapêr. O bizim kanımızda. O kardaşlandırêr gagauzları bütün türk dünnesinnän. Soţial durumu isteer ki, gagauzlar kendi adetlerini, kendi dilini, kendi kulturasını unutmasınnar. Şindiki yaşamayı annamaa hem taa ii yapmaa deyni lääzım ana dilini derindän üürenmää hem bilmää. Neçinki onunnan var nicä sevda duygularını vatanımıza terbietmää, var nicä bilgileri dünnä yaşamak için genişletmää hem derinnetmää. Ama ne olêr büünkü gündä? Dilimiz bulunêr güç durumda. Aylelerdä analar, bobalar taa çoyu uşaklarlan rus dilindä konuşêrlar. Kendileri evlatlarını ana dilindän vazgeçtirerlär. Bizim borcumuz inandırmaa insana ana dilin lääzımnıını hem faydalıını. Ana dilimiz yaşamarsa, olmayacek halkımız, kayıp olacek istoriyamız hem avtonomiyamız. İnanêrım, ani eni kanona görä, расширение сферы применения гагаузского языка, konuşmamız ana dilindä kalkacek taa üüsek uura. Saygılı arkadaşlarımız, büün biz yortulêrız Gagauziyanın 25-inci yıldönümünü. Hepsinizä dileerim saalık, saburluk, sevda. Unutmayınız, büün evlat boylarımızın önündä bizim borcumuz ana dilimizi, Gagauziyamızı korumaa, yaşatmaa, ilerletmää. Sayın Safiye Jekova'ya güzel konuşmaları dolayı teşekkür ediyoruz. Gagauzlar Derneği olarak ipi kopmuş bir inci gerdanlığın incileri gibi tüm dünyada dağılan gagauzlarla bağlar kurmaya çalışıyoruz. Şimdi size dünyanın farklı yerlerinden yaşayan gagauzların selamlarını ileten kısa bir video izletmek istiyoruz. Buyurun, birlikte izleyelim. 5-inci yıldönümü kutluca olsun. Saalık, kısmet, birlik, dostluk. Selam. Gagauz Yeri Avtonomiyası kuruluş günü kutlu olsun. Türkiye'deki yaşayan bütün gagauzlara dua eden selamlar. İspanya'dan, Galisiya bölgesinden dünyadaki tüm gagauzlara ve bütün Türk milletine selamlar. Gagauz Yeri kuruluşu kutlu olsun. Adım Svetlana Turba, İtaliya, Rim. Hepsi gagauzlara, Türkiyedä yaşayan gagauzlara, Moldovada yaşayan gagauzlara, Türkiyedä beraber okuduumuz gagauzlara ayrı bir selam. Hepsi türk arkadaşlarıma da büük, büük, büük selam yollêêrım. Gagauz Yeri kuruluşu kutlu olsun. Halkımıza saalık, topraklarımıza Allah bereket versin. Frankfurttan Türkiyedä yaşayan gagauzlarına hem bütün türk milletinä kutlêêrım Gagauz Yeri 25 yılını. İsteerim ki bizim Gagauziya kalkınsın öteyä dooru da her zaman uygunnuk olsun hem bereket. Selam hepsi gagauzlara, Portugaliyadan. Gagauz Yerimizin 25 yılı kutlu olsun. İnsanımıza Allahtan dua ederim saalık, toprakta bereket. Şen olsun gagauzlar. Türkiyedä yaşayan gagauzlara, hepsinä hepsinä seläm ederim hem kutlu ederim sizi Gagauziyanın 25-inci yıl dönümünnän. Gençlerin adına isteerim saa ol demää büüklerä hem ihtärlara, ki angıları gençlik kuvedini hem saalıını baaşladılar bizä, bizim yaşamamız taa ii, taa parlak olsun deyni. Gecä-gündüzä katıp onnar çalıştılar, kendi zaametini saymazdılar. Bizim yaşamamız olsun taa uygun hem kolay. Gagauzlar birliktä pek çok zorluk geçtilär hem belanın altından nicä masal kahramannarı silkinip kalktılar da ilerliktän taa kaavi oldular. Biz, Gagauziyanın gençleri, emin ederiz sizin önünüzdä, arif, çalışkan gagauzların önündä, ani bizim vatanımızı biz unutmayacez, ana dilimizi biz beenecez, hep sevecez hem duuma evimizä gelecez geeri. Bitkidä isteerim sizä sölemää: Gagauziya yaşasın hem gagauzlar yaşasınnar. Hem isteerim sölemää: kalın saalıcaklan, Allah koruyucu olsun sizä. Saa olun. Video tebriklerin için teşekkür ediyoruz arkadaşlara. Bu faaliyette Türkiye'de yaşayan gagauzların kurulduğu Gagauzlar Derneği olarak düzenlenmiş bulunuyor. Yoğun çalışmalar dolayısıyla, yoğun çalışmalar içerisinde etkinliğimizi düzenleyebildiğimiz için gurur ve sevinç duyuyoruz. Aslında bu iş ne kadar yorucu ve zahmetli olsa da aramızdaki sevgi, saygı, hoşgörü, kardeşlik ve beraberlik aldığımız güçle bunu başarabildik. Bu etkinlikte bizlerden desteklerini esirgemeyen TİKA'ya, Maltepe Belediyesi'ne, Toplumsal Gelişim Derneği'ne sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ana dilim, tatlı bal, salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş dömeç kokusu. Ana dilim, gözäl ses, maana, türkü avası. Onu işidän herkez doymaz, geçmäz avası. Ana dilim, gevrek söz, uygun dizili sedef, ürük fikir ona öz, keyfimä verir hep keyf. Onsuz hiç geçmäz aaçlıım, kuru kalır masalım, onsuz hiç olmaz saalıım, kısır gezär akılım. Dili lääzım bilelim, biz ona inan evladız. Dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Gagauziyanın verimli toprakları ve yetenekli insanları var. Şair, yazar, ressam, müzisyen, şarkıcı, bestecilerimiz var. Şimdi sahneye davet edeceğimiz kişi Gagauziyanın ünlü sanatçısı, yıllar boyunca yazdığı ve söylediği şarkılarıyla gagauz dilini yaşatıyor ve vatanı yüceltiyor. Gagauz Yerinden sanatçı Pötr Petkoviçi sahneye davet ediyoruz. Duydum, ani gagauzlar arada var. Onuştan sizä isteerim. Seläm getirdik Gagauziyadan sizä. Siz özlediniz mi Gagauziyayı? Biz dä isteerim kutlamaa sizi bu 25 yılınnan bizim Gagauziyanın kurulmasınnan. Sizä isteerim sölemää saalık, varlık, hem dä unutmayalım sizi her zaman bizdä, Gagauziyada analarınız, bobalarınız bekleer. Şindi bir şarkı söleyim. Bän bilerim, siz benim şarkılarımı şöyle bilersiniz. Bu şarkıyı da bilersiniz. Onuştan isteerim, ani bu gecä olsun bizim. Ama gündüzdän, ama bu gecä olsun bizim. Hadi bakalım. konser Ankara'da. Ankara'da da bizim gagauzlarlan buluştuk, görüştük. Şindi bu bir şarkı isteerim sölemää. O şarkının laflarını yazdı Alaaddin Bey, o Türkiyedän, Ankara'dan. Dün o bendä konserdeydi. Bu lafları yazdı Alaaddin Bey. Bän dä ona koydum müziini. Adını da koyduk Peri kızı. Ne imza? İmza mı? Ne adın senin? Yazayım mı uşaa? Evet, saa olun. Şindi bu şarkıyı söleyim sizä, angısının adı Peri kızı. Hadi bakalım. Doya-doya öpsem seni, gönlüm sendä, sendä kaldı, peri kızı, peri kızı. Bir üzüm, bir üzüm gülmüş, aklım sendä kaldı, peri kızı. Doya-doya öpsem seni, gönlüm sendä, sendä kaldı, peri kızı. Aklım sendä kaldı, annatamam. Kollarıma sarsam, seni sarsam, aramızda yollar olsa, gönlüm sendä, sendä kaldı, peri kızı, peri kızı. Gözüm dä sendä, gönlüm dä sendä, peri kızı. Sesimi duya, kalbimi aç, peri kızı. Sesimi duya, kalbimi aç, bir bakıyor, aklım sendä, peri kızı, peri kızı. Gözüm dä sendä, gönlüm dä sendä, peri kızı. Sesimi duya, kalbimi aç, peri kızı. Sesimi duya, kalbimi aç, bir bakıyor, aklım sönüyor, peri kızı, peri kızı. Dilim seni, seni söylüyor. Aklım sendä, gözlerime bak. Aç kalbini, bak, ne diyor, seni seviyorum, diyor, peri kızı, peri kızı. Gözüm dä sendä, gönlüm dä sendä, peri kızı. Sesimi duya, kalbimi aç, peri kızı. Sesimi duya, kalbimi aç, bir bakıyor, Ne mutluyuz, ani türküz. Dooru mu? Şindi bu şarkıyı söleyecäm, onu bilerim, ani siz seversiniz onu. Neçinki her zaman radioda da, televizionda da isteersiniz bu türküyü. Angısının adı bölä: Sän beni seversin. Barabar çalacez mı? Hadi bakalım. Müziğe biraz, müziğe. Ama şindi gagauz duuduk, gagauz yaşêêrız. Siz dä gagauz yaşêêrsınız mı? Bän işitmeerim, gagauz yaşêêrsınız mı? Tamam, şindi işittim. Onuştan gagauz duuduk, gagauz da ölecez. Şindi kim biler laflarını, benimnän barabar ayakta çalêrız bu türküyü. Hadi bakalım. Şindi isteerim sizä çalayım bir şarkı, angısını gördünüz var kliptä bu şarkıya. Siz, isteerim bir soruş sizä sormaa. Sizi evä çeker mi? Bak, işittim. Çeker mi evä sizi? Onuştan bu türkünün dä adı ölä, "Evä beni çeker". Bu türküyü, bu şarkıyı sade sizin için yazdım. Kim ani çıktı Gagauziyadan. Ama unutmayın, ani sizi herzaman orada bekleriz. "Evä beni çeker". Unutmayın analarınızı, bobalarınızı. Saa olun. Tanrı korusun sizä. Teşekkür etmää, teşekkür etmää organizatorlara. Organizatorlara, kim organizovat etti, kim çevirdi, bizi teklif etti burayı, onnara da çok-çok saa olun. Bir iş isteerim sizä sölemää. Unutmayın aylelerinizi, neçinki siz orada duudunuz, orada sizi herzaman çekecek. Onuştan sizä saa olun, var olun. Pötr Petkoviçe teşekkür ediyoruz. Eveldän gagauzlar pazar günneri veya bayramlarda sokak başlarına toplanır, halk oyunnarını oynarlarmış. Yıllardır bu geleneğimizi nesildän nesilä aktararak yaşatmaya çalışıyoruz. Bunun için huzurunuza gagauz halk dansları ve türküleri gösterisini sunmak üzere halk sanatçısı Sayın Mariya Kısayı hem Gagauz Yerinin meşhur kadınca folklor topluluğunu sahneye davet ediyoruz. Thank you. Kolay olsun, kolları yorulmuş. Merhaba, nasılsınız? Kıymetli arkadaşlarımız, çok saa olun. Çok çok saa olun, ani sizdä var sabır ve bekliyorsunuz, geldiniz bizim konsertä. Biz sizä getirdik küçücük bir parça bizim Gagauziyamızdan. Şindi dä sizä vereceğim türkü, iki tane. Sora da bir dans olacek. Sora da hepsinizi çaaracez oynamaa bir tadımca. İsteer misiniz? Hepsiniz birliktä. İsteer misiniz? Tamam. Konţert bitämän, 5 minut taa beklemenizi yalvarêrım. Burada büün zalda bulunêr çok paalı bir gagauzların dostu hem dä kardaşı, agası, emekli büük elçimiz Sayın Hulusi Kılıç. Müsaadeniz varsa bän ona, onu sahneye davet edip kısa bir söz vermek istiyorum. Sayın Büyükelçim. Büyükelçimiz sahneye çıkarken dä hatırlatıyorum. Gelecek afta pazar günü 4.30'da, yarım 5'e, Maslak Hiltonda. Taa doğrusu sizi bekleriz, biz dä bekleriz. Buyurun. Bahadır Han kardeşlerim, değerli başkanım, tarihi bir gün bugün gerçekten. Gagauz Yeri'nin kuruluşunun 25. yıldönümünü kutluyoruz. Gencecik, güzel, delikanlı bir Gagauzlarımız var. İnşallah insanlık var oldukça sonsuza kadar yaşamasını diliyorum. Gagauz Yeri'nin kuruluşunda emeği geçenlere büyük bir saygımız var tabii ki. Öncelikle rahmete gitti Stefan Topal'ı bir alkışlamanızı istiyorum. Yine Gagauz Yeri'nin kuruluşunda büyük emeği geçen, biraz önce başkanımız da söyledi, Süleyman Demirel için bir alkış istiyorum. Gagauz Yeri'nin yaşatılması için emeği geçenler için de bir alkış istiyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz, ben geçen seneye kadar bir yıla, bir, iki yıl kadar şeyde, Gagauzya'da diyelim, Moldova'da görev yaptım. Moldova bizim kardeş, dost bir ülkemiz. Moldova'da Gagauz Han kardeşlerimizin olması bizim Moldova'ya bakışımızı daha çok artırmaktadır. Dolayısıyla ilişkilerimiz çok gelişti. Büyükelçi olduğum dönemde başkanım biliyor, güzel adımlar attık. Şimdi kimlik kartlarıyla gidip geliyorsunuz. Ayrıca serbest ticaret anlaşmasını da yine ben orada büyükelçi olduğum dönemde geliştirdik. Gagauz kardeşlerim için çok çok önemli olan orada bir başkonsolosluk açılmasına karar verdik. Bu gerçekten tarihi bir karardır. Yine biliyorsunuz, hem TİKA'mız hem Altındağ Belediye Başkanımız Gagauzya'da çok güzel işler yaptı. Bölgenin en büyük hastanesini TİKA yaptı, biliyorsunuz. Çocuk bahçesini yaptı TİKA. Bölgede bir örneği daha yok. Hem hastanenin yok, hem çocuk bahçesinin, uşak bahçesinin. Yine benim ricamla Altındağ eski belediye başkanı Veysel Bey de kültür merkezini yeniledi, tamamen yeniledi. Bir gençlik merkezi yaptı. Yine Çadır'da da bir yaşlılar evi yaptı. Çok, Moldova ile Türkiye ilişkileri, Türkiye ile Gagauzya ilişkileri gerçekten çok çok gelişti son yıllarda. Ben var olduğum sürece Gagauzya desteğini Hulusi Kılıç olarak vermeye devam edeceğim. Sizden sadece bir şey rica ediyorum. Ana dilinize önem verin. Ana diliniz, ana diliniz sizin pasaportunuz, kimliğiniz, atalarınıza saygınız, çocuklarınıza mirasınız. Lütfen, lütfen ana dilinizi öğrenin. İkinci ricam, Moldova dilini öğrenin. Resmi dilini mutlaka öğrenin. Başka türlü olmaz. Yani bu ülkede yaşıyorsak Moldova dilini de öğrenmemiz lazım. Ben bu vesileyle tekrar, yeni yıl geliyor, Koladan yortumuz geliyor. Buradan herkesin hem yeni yılını hem Koladan yortusunu kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. Her zaman sizlerin yanında olacağım. Sağ olun, sağ olun. Kardeşim. Bän isteerim bir şey de Ben Ahmet Yılmaz. Ha, bu meşhur Ahmet. Kim isteer sizä dä çıksın, buyurun gelin sizä dä. Haydi.